Dol, tirada na to karon dol, gulay na sa dol. Piti kini pagkauman dol, sugdan na to dol. Dara dol, oh, lami na kay porma dol, gimikos-mikos na dol. Para dugang sa kalami dol. Aw, sure ball na unya dol, pataparon kita sa tong partner dol. Inani kita dol, basta makaulit ta dol, basta diop na tol dol, kita betig luto dol. Tara dol, mga una ta dol. Ang sikreto ana pagluto dol sa gula tong pagmahal dol para di pud tabiyaan sa tong asawa dol. Pero nga ano kani dol, lami magining gulay dol. Oy, ganahan man yung kay ko dol, kaon gulay dol. Daghan na pud mahurot na to nga rice na ni dol, piti makipagkaluto dol oh. Sus, kalami kayo dol. Pero ba mo kabalo dol, giinitan na ko aning gikaon ako dol, gaaso-aso pa mang yun ni dol. Pero nakabidyo man ta, chill lang ta diha dol. Pero lami yung pagkaluto dol. Nakatsamba dol. Nasaktuag timpla ba? Samot na ni kalabasa, oh, humok kayo dol. Oops, ayaw, sag-scroll dol. Tanawa sa akong gimukbang dol. Pero tigyo dol, oh, lami yung kayo dol. Thank you kayo sa imong pagtanaw dol. Salamat kayo. God bless.